Pues señor, Telva y Pinón tenían un sobrinín inquieto como un gorrión. Sentado en la pomarada o mientras cuidaba las vacas, en viajes raros pensaba. Rapaz de alma aventurera, se pasaba muchas tardes escondido en la panera. Y allí entre golpes y leña, construyó una barquichuela de forma de una madreña. Y un día, muy de mañana, cuando la aldea dormía, llevó al nalón la chalana. Adiós, aldeína mía, dice Pinín al marchar. ¿Sabéis dónde fue a parar? Eso queda pa' otro día. Lleno de gran emoción, navega en su barca por las aguas del Nalón. Y aunque negras las pasó pues son aguas de las minas, a San Esteban llegó. Allí bastante rendido, amarra su barquichuela, y queda en ella dormido. Y a la mañana siguiente, un barco zarpa del puerto con majestad imponente. Detrás lleva la madreña, que nadie se ha dado cuenta de una cosa tan pequeña. Y Pinín, al despertar, contempla, lleno de horror, como enganchado al vapor navega por alta mar. Pinín al verse arrastrado, intenta volverse atrás y las cuerdas ha cortado. Y así el barquito indefenso, queda a merced de las olas en medio del mar inmenso. Pasa un día, pasan dos. Pinín ve cerca la muerte, y encomienda el alma a Dios. De pronto la salvación, surge entre mar agitado un cacho de canalón. A él Pinín se va a agarrar, sin darse cuenta de que sube y queda fuera del mar. Mas, ¿qué es esto, Dios divino? Resulta que el pobre guaje se agarraba a un submarino. Y hablando extraño lenguaje el jefe manda prenderlo, le acusa de espionaje. Y en una bodega oscura Pinín va a descansar sus huesos llorando su desventura. En tan triste situación, suspira por volver al lado del tío Pinón. De repente una explosión, todo rueda por los aires en horrible confusión. Mas su suerte no es pequeña, que Pinín va a amerizar al lado de su madreña. Y cuando cuenta se da que explotó una mina artera, canta al verse en libertad, viva la gente minera. Pinín cesa su canción, y otra vez vuelve a pensar que es triste su situación. En la noche tenebrosa divisa una luz lejana que se acerca presurosa. Es un hermoso vapor, que va lleno de viajeros camino de Nueva York. A él suben a nuestro guaje. Y ya Pinín a bordo, el buque prosigue viaje. Allí le hacen trabajar, y pasa muchas mañanas dedicado a baldear. Una noche despejada, se acuerda que en su madreña lleva una gaita guardada. Y en apartado rincón, suenan las notas alegres del puntero y el roncón. Cuando Pinín se da cuenta, le escucha un gran auditorio, que a cada momento aumenta. Y al acabar la audición, llueve dinero a montones, estalla gran ovación. De pronto surge un señor, que contrata al buen Pinín, pa' tocar en Nueva York. Como van allí paisanos, todos bailan bajo el son de los aires asturianos. Y al llegar del viaje el fin, y surgir la gran ciudad, a los sones del Pinín, baila hasta la libertad. Llega a Nueva York Pinín. Después de guardar su barca, sale a ver aquel pueblín. De pronto ve mucha gente, que delante de un teatro forma una cola imponente. Pero su asombro es mayor, al ver su nombre anunciado, despidiendo gran fulgor. Estando así ensimismado, un coche con 3 señores a su vera se ha parado. «Subes», le dice una voz, Pinín como no, acepta, y el coche parte veloz. De pronto, Pinín da un salto, pues los dos que van detrás le gritan, «manos al alto». Y a la hora de la función, el empresario recibe fatal comunicación. Mas, sigamos al raptado. Le encontramos en un cuarto, sujeto y amordazado. Pero consigue arrastrarse, y rompiendo unos cristales, logra por fin desatarse. Mas, ¿para qué? ¡Santo Dios! ¿Cómo va a escapar de allí, si es el piso 82? Pero, qué brava faena, pasa a la vecina casa, por el hilo de una antena. Y cuando está en la azotea, ve un autogiro bajar. Pinín monta sin dudar, y dice al piloto, arrea, que me esperen pa' tocar. En un vuelo extraordinario, Pinín por una ventana, penetra hasta el escenario. Y sin bajarse, a tocar, la Praviana, Rigoletto, Beethoven, Turner, Mozart. 10 horas tocó Pinín. Y venga gaita y más gaita. Aquello no tenía fin.
El público enloquecía, y hubo ovación que duró 14 años y un día. Después abrazos y flores, cameramen, periodistas y cientos de admiradores. Pinin, que está como loco, no sospecha que uno de estos es el mismo Fuman Poco. Y allí se entera el bribón, donde guarda el buen Pinin, su famosa embarcación. Al día siguiente, que honor, vuelca en Pinin los elogios la prensa de Nueva York. Y llega un señor muy fino, quiere que diga por radio, que usa jabón espumino. Y llueven anuncios varios, y pasan días y días entre gaitas y entre radios. Fuman Poco ordena, al fin, que sea robada la barca el gran pequeño Pinin. De noche mientras dormía, le robaron la madreña, y el que la llevó decía, no nos sirve ni paleña, demonio, qué porquería. Causa el robo sensación, y la poli y detectives se ponen pronto en acción. Pero no dan resultado las pesquisas, y Pinin, el pobre, está anonadado. Pobre, como tendrá el corazón su gaitero, el gaitero, que es sobrino de Pinón. Pero al salir una noche, Pinin reconoce a uno de los que iban en el coche. Le sigue con gran cautela, y así averigua la casa donde el malvado se cuela. Enseguida da aviso, y llegan cientos de guardias que rodean aquel piso. Y después de un tiroteo, cae, al fin, en el garlito aquel bandido tan feo. Y el gran Pinin es premiado, en la forma prometida quien prendiera al malvado. Pasó el tiempo. Allá en Asturias creen los tíos de Pinón que esté pasando mil penurias. Pero van al cine un día y en un noticiario no ven a Pinin. ¡Qué alegría! Allí se ve claramente la gran fama de Pinin en el nuevo continente. Y Pinón calculador, dice a su mujer, Telvina, esti sobrín ye una mina, vamos pa Nueva York. Vende una vaca a Pinón y con el importe embarcan en el puerto de Gijón. Pero antes de embarcar, ponen un cable a Pinin pa que les vaya a esperar. Por eso, ya en Nueva York, al ver que no está en el puerto sienten cierto resquemor. Mas cogen un coche al fin, y Pinón le dice al chofer, a la casa de Pinin. El yanqui arranca risueño, sin pedir más dirección, tal es la fama del neño. Y cuando ya están llegando dejan paso a los bomberos. Hay una casa quemando. Pero qué horror, Dios divino. Si aquella casa que quema es donde vive el sobrino. Solo escombros humeantes quedan de donde Pinin tocaba momentos antes. ¿Murió? ¿Se salvó? Lo cierto es que en todo Nueva York, lloran a Pinin por muerto. Los tíos del neño están los pobres desconsolados. ¿Y sin dinero? ¿Qué harán? Pero se ofrece Pinón a tocar en el teatro, y claro, se arma el follón. Pasó un día, y cuando ya empezaba la amargura. ¿Pinin vive donde está? En la próxima aventura todo el mundo lo sabrá. ¿Cómo se salvó Pinin? Volvamos un mes atrás, cuando recobró el barquín. En un taller silencioso, trabaja todos los días en un proyecto asombroso. Con un fuelle y un pedal, logra construir Pinin un autogiro genial. Y lo tiene terminado, cuando en la casa se inicia el incendio ya narrado. Y cuando el fuego le alcanza, monta en su nuevo aparato y a la atmósfera se lanza. Mas aún no puso el timón y vuela a merced de viento 3 horas sin dirección. De pronto empieza a bajar, mientras oye un ruido sordo y que aumenta sin cesar. Ya se hace ensordecedor, cuando Pinin se ve envuelto como en nubes de vapor. Pinin comprende su suerte, las cataratas del Niágara, va camino de la muerte. Ya casi entra en la cascada la madreña, pero, oh suerte, queda en un pino enganchada. Pinin comienza a gritar, más claro, la voz cascada, nadie le puede escuchar. Más agarrándose a un pino, logra salvarse el sobrín. Y entonces dice Ladino, un Pinin salvó a Pinin. Logra Pinin reunir gente, para salvar la madreña tras un esfuerzo imponente. En un cercano garaje, puso a su nave el timón y un buen tren de aterrizaje. Y al montar en el avión, se lanza hacia Nueva York, ansía ver a Pinón. Pero el pobre está de malas, un golpe de viento y zas, le rompe las alas. Y claro, empieza a bajar, menos mal que ve una pista y en ella va a aterrizar. Ya toca el avión el suelo, y sigue raudo corriendo por el impulso del vuelo. Pues ha caído, señor, en la pista de Indianápolis con los ases del motor.
a todos pasa veloz, y entra el primero en la meta entre una ovación atroz. En medio de un gran clamor, le entregan hermosa copa dándole por ganador. Hay una protesta airada de los otros corredores, mas no sirve para nada. Que al público le cayó en gracia el neñín aquel y en hombros se lo llevó. Y al ver triunfar a Pinín, alguien dice, quien le viera, un nene tan chiquitín y ya tiene una carrera. Después del triunfo obtenido, ya arreglada la madreña, Pinín su viaje ha seguido. Cuando llega a Nueva York se encuentra con que sus tíos se han marchado. ¡Qué dolor! ¿Qué pasó? Cuando supieron dónde apareció Pinín, para el Niágara salieron. Y claro, como el sobrino venía hacia Nueva York, cruzáronse en el camino. Y Pinín vuelve a montar en su madreña famosa, y al Niágara sin parar. Lleva 10 horas de viaje y aún no llegó a su destino, se despistó el pobre guaje. Tanto que ha de aterrizar, pues se echa la noche encima y se tiene que orientar. Y a un viejo que encuentra allí pregunta, ¿a las cataratas no se va bien por aquí? Y el canadiense se rasca la cabeza, pues es sordo y no entendió más que, Alaska. Y dice, eso está distante, tras las montañas rocosas, río Mackenzie adelante. Demonio, ¿a dónde llegué? Piensa Pinín para sí, yo mucho me despisté. Y ansiando ver a sus viejos sigue el viaje. Esfuerzos vanos, van quedando atrás tan lejos, que son parientes lejanos. Como temía el sobrino se le echa la noche encima y hace un alto en el camino. Y tras suave aterrizaje, prepara rústico lecho al abrigo del ramaje. Como el guaje está rendido, nada más echarse queda profundamente dormido. Y claro, el pobre no siente que rastreando se acerca una espantosa serpiente. Mas un ángel está alerta, el reptil roza el timón y al ruido Pinín despierta. Queda mudo de terror, más pronto se sobrepone de aquel momento de horror. Y con mucha precaución, coge la gaita que lleva en el fondo de su avión. Cuando al fin rompe a tocar, la serpiente se detiene y empieza como a danzar. Pero, ¡ay! Pinín se da cuenta que en cuanto cese el concierto le aguarda muerte cruenta. Pasan 6 horas atroces, cuando ya está extenuado, siente como extrañas voces. ¿Cesarán ya sus congojas? Vana ilusión. Quien se acerca son los indios pieles rojas. Y escondido entre el follaje, uno dispara una flecha que hacia Pinín va derecha, ¿será el fin de nuestro guaje? Da el flechazo en la serpiente, que muere al pie de Pinín tras un silbido estridente. Mas no cesa su amargura, pues se le acercan los indios y le prenden con premura. Y tras un caminar lento, entre rocas escarpadas lo llevan al campamento. Pinín comprende su suerte, cuando ve que se dirige hacia el poste de la muerte. Después de atar al cuitado, danzan la danza del fuego, no falla, va a ser quemado. Ponen bajo él una pira de leña seca y de paja, y el pobre Pinín suspira. Pues se acuerda de su abuela, cuando también había leña por la pira de la escuela. Pinín contempla, oh suplicio, que el jefe saca un mechero, va a comenzar el sacrificio. Pero ya pasa 1 minuto, 2, 5, 10, y no enciende el mechero de aquel bruto. De pronto suena un tambor, y los indios se detienen como llenos de estupor. Quien se acerca majestuoso es el rey de aquella tribu, el gran cabeza de oso. Al ver a Pinín atado, da unos gritos a su grey y dice así al desgraciado, oh rostro pálido amado, desde hoy tú serás el rey. ¿Qué pasó? Que había hecho un viaje aquel indio a Nueva York y allí conoció al buen guaje. Cuando lo ve prisionero después de hacerlo saltar, le nombra su rey gaitero. Y aunque Pinín se acongoja, le hacen quitarse sus ropas y le visten de piel roja. Y le traen después, qué horror, varias serpientes pitones, y toca que es un primor. Y entre grandes ovaciones gritan, ¡ole Manolete! Al verlo entre los pitones. Y cuando acaba el rapaz, le invitan a fumar el rey el calumet de la paz. Pinín no puede negarse, pero, claro, fuma un poco y comienza a marearse. Pero Cabeza de Oso saca rápido unas píldoras contra el mareo. ¡Asombroso! Y como Pinín se aterra le dice el indio, no temas. Las dan para ir a la guerra. Pasó 1 mes y el buen Pinín anhela seguir su viaje, siempre fue tan andarín. Y una mañana madruga, y mientras los indios duermen emprende cauto la fuga.
Y ya en su nave famosa dice Pinín, adelante, y adiós montañas rocosas. Que ya hice el indio bastante. ¿Dónde están Telva y Pinón? Querrán saber mis lectores. Pues sigan la narración. Cuando Pinín se esfumó, al ir tras ellos al Niágara, por perdido se le dio. Y al faltarle los dineros, Pinón se hizo vendedor de piedras para mecheros. Y Telva ocultando el talle, se mete a mujer anuncio y así recorre las calles. Lo pasan bastante mal, porque hoy duermen en un parque y otro día en un portal. Por eso cuando el viajero retorna de entre los indios, no da con su paradero. Hasta que Pinín un día ve los anuncios y grita, la puntilla de mi tía. La sigue, y qué mala estrella, se mete entre el gentío, y así no hay quien dé con ella. Entre aquel hervidero oye una voz que pregona, hay piedras de mechero. Pinín piensa con horror si cuando iban a quemarle llegara aquel vendedor. Oye otra vez el pregón y exclama lleno de júbilo, la voz de mi tío Pinón. Al fin abraza a su tío y buscan a la perdida, y juntos cantan a trío, Asturias patria querida. Pinón, Telva y el sobrín celebraron el encuentro en medio de un gran festín. Y es la juerga tan sonada que los mismos rascacielos toman sidra y fabada. Al otro día la prensa da una noticia que a todos produce ansiedad inmensa. Y el gran Pinín, como no, dice con gesto tranquilo, al Polo Norte voy yo. Los tíos quieren hacerle desistir de su aventura, mas no logran convencerle. Y comienza a trabajar poniendo a su avión cabina y esquís para anevizar. Cuando va a partir, ¡qué horror!, Telva también quiere ir, pero ni con calzador. Y así Pinín parte solo, provisto de provisiones para estar un año en el polo. La despedida es grandiosa, todo Nueva York le aclama de una manera estruendosa. Ya vuela Pinín 3 días, debe estar cerca del polo pues siente las manos frías. Y bajo la noche oscura, contempla, a sus pies, inmensa superficie de blancura. Y el guaje empieza a dudar, ¿será esto el polo, señor? Yo creo que lo mejor es bajar a preguntar. Pinín baja, ¿será el polo? Busca alguno que le informe, pero no hay nadie, está solo. La noche es horrible y fría, y Pinín vuelve a su avión a esperar que venga el día. Pero pasa una semana y nada, que no amanece. ¿Quién tuviera allí una cama? De pronto se mueve el suelo, Pinín se había posado sobre un témpano de hielo. Quiere arrancar, y oh dolor. Está enterrado entre nieve y congelado el motor. Y el témpano sobre el mar, sigue la marcha del viento, ¿hacia dónde irá a parar? Después de flotar un día, unas costas escarpadas surgen en la lejanía. El témpano va hacia ellas, Pinín pide a Dios le libre de la muerte si se estrella. Pero se queda aprisionado por otros hielos flotantes, el rapacín está salvado. Mas ¿cómo salir de allí? Una idea, los pingüinos, para algo han de servir. Y con mucha precaución va agarrando uno por uno y los amarra al avión. Coge un pez y los pingüinos arrancan, como lobos se van tras él los provinos, mil gracias pájaros bobos. Más que bobos sois bovinos. Libre ya el avión quedó, pero al tirar los pingüinos un esquí se le rompió. Y se lanza a caminar en busca de materiales para poderlo reparar. Lleva caminando un día cuando el buen Pinín se encuentra con una choza vacía. Estando dentro oye ruidos de pasos, llegan 2 hombres extrañamente vestidos. Al ver a Pinín allí quieren pegarle, y el neño, con calma les habla así. Por favor, mi avión quedó lejos, con un esquimal, pues todo se destrozó. ¿No me podrán ayudar? Cuchichean los esquimales, y al fin se ponen a andar. Llegan a un pueblo muy feo, cogiendo allí una camilla, que meten en un trineo. Se montan en él los 3, y así salen trineando hacia el lugar del traspiés. Caminan que es un primor y cuando llegan observan que no está el avión, ¡qué horror! ¡Ay! Pinín se había olvidado desatar a los pingüinos, y se lo habían llevado. Y uno de ellos, preguntó, ¿y dónde está el esquimal que venía a curar yo? Y Pinín dice, con sal, mire el cacho que quedó. ¿Dónde estará el avión, el avión, el avión? Cantaba el pobre Pinín al perder su embarcación. Después de mucho buscar, ven a la nave a lo lejos flotando en medio del mar. ¿Cómo llegar hasta allá? Un esquimal muy atento le va a buscar un kayak.
y tras trabajar un día logran sacar al avión y reparar la avería. Se fueron los esquimales y Pinin va a seguir el viaje y sus proezas geniales. Y al avanzar, Virgen Santa, no ve que se le acerca un oso con una cara que espanta. La cosa se pone grave, pues el oso da un gran salto y se encarama en la nave. Vuela como si tal cosa, sin darse cuenta que encima lleva una fiera espantosa. Hasta que de pronto horror, surge ante el niño una pata, ¡qué mala pata, señor! Pasa así sobre un poblado y al ver un oso volando, el pueblo corre asustado. Y entonces tiene una idea, la veleta de la torre va a dar fin a su odisea. Y con un vuelo en picado, prodigioso cual ninguno, queda el oso atravesado por un flechazo oportuno. Y el apuro se ha acabado. Baja el niño en el poblado, y allí al ojear la prensa queda el pobre anonadado. Ante el fracaso traidor, no le queda más remedio que volver a Nueva York. Venga a volar y volar, sobre el mar, sobre la nieve, y no acaba de llegar. Hasta que ve en la nieve una gran fila de hombres que lentamente se mueve. Baja con grandes cuidados, se acerca a uno y pregunta ¿quién sois? Somos deportados. Pinin da un grito de horror y entonces se acerca un tío con cara de mal humor. Quizás, esta sí que es buena. Atiza al niño un trayazo y lo engancha a la cadena. ¿Qué pasó? Que aquel malvado no vio bajar a Pinin, y lo cree deportado. Caminan así 11 días, medio hambrientos y extenuados, sobre las estepas frías. Pinin Nay, cree que sueña, adiós Telva, adiós Pinón, adiós Gaita, adiós Madreña. Al fin tras horrible viaje, la doliente comitiva llega a un presidio salvaje. Y en la horrible prisión, le pregunta el director, ¿quién es usted? Profesión, soy gaitero y aviador, y sobrino de Pinón. Pinin comienza a pensar, enseguida que lo encierran, en cómo podrá escapar. Ve en el patio del penal unas tablas y un tonel, y tiene una idea genial. Busca al preso más pesado y le suplica que salte cuando él esté al otro lado. Y zas, con el trampolín, por encima de la tapia sale volando Pinin. Ya está fuera, va a escapar, pero lo ven los guardianes y se tiene que ocultar tras unos caídos muros. Pero allí no va a quedar, pues le cogerán, ¡qué apuros! ¿Qué hacer? Se quita el abrigo y con 2 palos atados va a engañar al enemigo. Mientras los guardias febriles no quitan ojo a aquel muro y le enfilan sus fusiles. Allí está, grita feroz el barbudo Besugoski. Fuego, clama Poponov. Suenan tiros a montones y cae Pinin. Ya está muerto, dicen aquellos bribones. Vamos por él, qué locura. Que lo recoja mañana el carro de la basura. Y a la mañana siguiente, cuando salen por el muerto, ven llenos de desconcierto, que era un vivo y un valiente. Pinin después de su huida, se lanza raudo al rescate de su madreña perdida. Ve lleno de desazón las huellas de sus madreñas, puede ser su perdición. Pero ve un reno pequeño, y tiene una idea. Lo coge, lo ata a un árbol y busca un leño. Y zas, trabaja ligero. Por algo logró en Oviedo un premio de madreñero. Y ya está. Qué estupendo par, se lo ata al reno en las patas y ¡hala!, ya puede escapar. Estupendo, ni Merlín distingue si aquellas huellas son o no las de Pinin. Sube a un árbol, y allí espera, al poco rato, los guardias pasan hechos una fiera. Provinos. Van a cansar, con lo que andan esos bichos, ¿a dónde irán a parar? Baja Pinin, y con gana emprende el mismo camino que marcó la caravana. Y andando, día tras día llega al pie de su madreña. Está intacta, qué alegría. Se monta. Y cual golondrina, que vuela a favor del viento, llega a una gran ciudad china. Y al dar por la población un paseo, oye radiar el inmenso notición. Caramba, subió el Gijón. Le voy a telegrafiar. Después de uno al Real Gijón, Pinin pone un telegrama a sus tíos, Telva y Pinón. Les dice, podéis volver pa Asturias. No me esperéis, quiero el mundo recorrer. Dando más tarde un paseo, observa que en un palacio suena música y jaleo. Y uniéndose a los mirones, ve llegar a muchos chinos con trajes de señorones. Pregunta, ¿qué pasa aquí?
Que da una fiesta de gala el mandarín Funanchi. Ni corto ni perezoso, Pinin va a su hotel y pone un vestido chino hermoso. Y con valiente ademán se hace anunciar en la fiesta, el príncipe Pininchan. La concurrencia murmura, admirada cuando entra Pinin lleno de apostura. Tras una frase en camelo al mandarín Funanchi, saca su gaita el chicuelo. Y toca la mar de serio, ante el asombro de aquel hijo del celeste imperio. La princesa Cucharín, bella cual flor de loto, mira arrobada a Pinin. Y este siente la mirada, lleno de amor repentino piensa con alma agitada, a que caigo como un chino. Pininchan y Cucharín, bajo la noche estrellada salen juntos al jardín. Allí entre almendros en flor, la princesa y nuestro guaje se declaran mutuo amor. Pinin le confiesa llano, Cucharín, no soy un príncipe, soy un vulgar aldeano. Y ella dice, igual te quiero. A mí me gusta la gaita, y a mí me gusta el gaitero. Pobres chicos, no sospechan que entre el ramaje cercano unos ojos les acechan. Es el cruel Chachochao, a quien Cucharín un día había calabaceao. Lo oyó todo y con rencor corre a acusar a Pinin de extranjero y de impostor. Funanchi atiende al truán, y para matar al neño, concibe un siniestro plan. Convidó a un té al buen Pinin, pero antes en su taza vierte un veneno el mandarín. Va el convite a comenzar cuando suena el gong, y el chino se tiene que levantar. Vaya una taza más fina, dice Pinin dando la vuelta a la bandeja, es de China. Vuelve el chino sin tardar, toman el té y oh terror, muere Funanchi, a traidor, el té me querías dar. Y el gong me salvó, señor. Tras la inesperada muerte del mandarín, suenan pasos, Pinin teme por su suerte. Son Chachochao y su gente que al ver muerto a Funanchi, rugen en forma imponente. ¿Sabéis quién lo ha asesinado? Ese traidor. Detenedle. Os lo ordena Chachochao. Tu Chachochao, Provin, son bien malos, yo soy más, soy herrerita, Emilín. Y al ver que un horrible chino se abalanza sobre él, Pinin da un salto felino. Izas, un farol alcanza, y saltando sobre todos por la ventana se lanza. Los chinos salen tras él, y Pinin corre que corre va en dirección del hotel. Ya llegó, está salvado, a la madreña, y en marcha. ¿Con qué prisa ha despegado? De ira Chachochao revienta, lo mismo que el hotelero. Claro, no pagó la cuenta. Y Pinin vuela despacio, pues algo quiere tirar en el jardín del palacio. Y la princesa hechicera recoge presto la carta que dice de esta manera. Adiós Cucharín guapina. De asesino se me tacha y huyo de la chamusquina. Más volveré, soy un hacha y tú eres una china. Vuela Pinin sobre China, cuando se rompe la cuerda y sin cuerda no camina. Y la volátil madreña, tras maniobra genial, se posa sobre una peña. Baja Pinin, presuroso, y ve que en alta montaña se alza un templo majestuoso. Y en el primer escalón, de una escalera gigante ve esta terrible inscripción. Oh, la montaña de Buda, dice Pinin con terror. Y de miedo el pobre suda. De pronto aumenta su espanto al ver a un encapuchado entonando un triste canto. Se acerca al pobre Pinin y le pregunta, ¿qué buscas? Yo soy el lama Huesín. Si eres el ama mejor, ¿no tendrás ahí una cuerda que me prestes por favor? Bien, pero antes contraseña, ¿o es que vienes con un lama? Sí, vine con la mamadreña. Y aquel gigantón exclama, aquí hay gato encerrado, voy a llevarte al gran lama. Pinin se da por perdido, suben 3000 escalones, quedando medio molido. Y el jefe en trono dorado, escucha su explicación y al fin dice. Desgraciado. A la cueva del dragón. Te metiste en un buen fregado. Entre dos guardianes fieros, es trasladado Pinin por altos desfiladeros. A la gruta del dragón. Dentro está ese horrible monstruo, como tiembla el corazón. Y la infeliz criatura recibe un brusco empujón y entra por la grieta oscura. Lleva un porrazo muy serio y queda medio atontado entre negrura y misterio. Al fin se va espabilando, y siente un gruñido sordo, el dragón está roncando. Sus esperanzas son pocas, está tan alta la entrada y son tan lisas las rocas. Mas no hay otra solución,
y el pobre Pinín se lanza decidido a la ascensión. Pero, ¡ay!, su suerte es fatal, se le cae una madreña sobre el monstruoso animal. Que despierta, da un rugido, lanza fuego por los ojos, el chaval está perdido. Y las miradas ardientes del dragón, hace la vez de lanzar llamas potentes. Pinín cae ante el dragón, pero este no le hace nada, ¿acaso querrá el bribón matarle con la mirada? Pasan largos momentos, y Pinín ve que el dragón hace extraños movimientos. Como queriendo indicar que arranque con la madreña. ¿A dónde lo va a llevar? Y aquella fiera, qué horror, hace ir delante a Pinín medio muerto de terror. Hasta un extraño rincón donde hay un cofre de hierro conteniendo esta inscripción. Soy vecino de Teverga, iba en una nave que naufragó en las costas de China. Y fui encantado por el mago Merlucín, que quería robarme el paraguas. Seré desencantado si se me rasca en la cola con una madreña de Umeru. Mientras alzando 2 dedos y con la otra madreña en la cabeza, se dicen estas palabras, rascayú, rascayá. Rascayó. Pinín lo hace, como no, rascayú, rascayá y rascayó. Y el dragón se difumina, hasta quedar convertido en un hombre con boina. Soy Pachu, yo soy Pinín, he cantado en conocerlo. Yo desencantado, Nin. Buscan pronto una salida, que, claro está el tevergano conoce bien la guarida. Pinín da un fuerte suspiro, en la colina cercana está su madreño giro. Vamos a ver si consigo arrancarla con los dos, dice Pinín a su amigo. Y en efecto un cinturón, que suple la cuerda rota, y zas, en marcha el avión. Y vuelan ya sin temor sobre la China bravía. Hay gaita y hay voladores, unes hablanes, lectores, y menuda romería. Vuelan nuestros paisanos, sobre tierra y sobre mar, y entre cantos asturianos. Qué bien suena el Ixuxu sobre la patria famosa del terrible Fumanchu. Vuelan como si tal cosa, pero un día les sorprende una humareda espantosa. Demonio, qué humo más feo, dice Pinín, ¿qué será, estaremos en Langreo? Es mucho correr, ¿no crees? Además no se ven cases, ni pozos, ni chimeneas. De pronto un trueno se siente, y la madreña recibe un topetazo imponente. Al tiempo que unos peñazos rompen las alas y el fuelle en multitud de pedazos. Entonces cuenta se dan, de su horrible situación, vuelan sobre un volcán. Y en medio de un gran fragor el avión se precipita sobre el cráter, ¡oh qué horror! Abre el paraguas Pachín. El paraguas, si no llueve. Obedez, no seas pollín. Y así salvan sus vidas, que el paraguas familiar les sirve de paracaídas. Y dice Pinín Guasón, yo usar el paraguas vi en San Mateo y la ascensión, más. Lo que hicimos aquí fue usarlo en la descensión. Después del aterrizaje, no aparece la madreña, ¿cómo seguir ahora el viaje? Y su situación se agrava, al ver venir hacia ellos un humeante río de lava. Sobre él viene la madreña, ¿dónde irá a parar si antes no se quema o se despeña? Dice Pinín no apurarse, si el avión va sobre lava, irá a parar a la base. Y huyendo del aluvión, llegan a un desfiladero, allí está preso el avión. Y subiéndose a una peña, le echan el lazo y arriba, ya está en salvo la madreña. Pero no puede volar, faltan las alas y el fuelle, al hombro la hay que llevar. Después de un largo camino, deshechos y sudorosos, llegan a un viejo molino. Y dice Pinín, aquí tenemos las alas, son las aspas del molín. Pero el fuelle, que monserga, menudos pulmones tienen los paisanos de Teverga. Y con la gaita, el punteru, el roncón y el tevergano, salen del atolladero. Y aunque no está en un llagar, como sopla el buen paisano, aquello sí que es volar entre aires asturianos. Después de mucho volar, cansado de tanto sople, Pachu quiere descansar. Y así interrumpen el viaje, en un país misterioso, de fantástico paisaje. Y encuentran nuestros viajeros a un hombrín muy delgaducho que casi está en cueros. Y aproximan, y Pinín le pregunta, ¿tú quién eres? Soy Gandhi, dice el hombrín. Tú Gandhi, no seas guasón, si Gandhi ya hizo unos meses que fichó por el Gijón. Vamos nene, estás en babia, Gandhi soy yo, que ese otro es un impostor de Navia. ¿Queréis la prueba tener? Pues veréis, me voy a estar mes y medio sin comer.
Y pasa el tiempo citado, Pachu, que es un comedor, dice a Gandhi, muy taimado. Tú sin comer no te mueres, yo te compro la cartilla de racionamiento, ¿quieres? Te doy 10 duros rapaz. Duros, ¿qué es eso? No, mire, me da su gorra y en paz. Mirad lo que elegantón, Gandhi de boina, parece un minero del fondón. Y Pachu con gran pachorra dice, venga los cupones, que no comeré de gorra, pero tengo más raciones. Ya puesto un fuelle, Pinín sigue el viaje, despidiéndose de Gandhi y del buen Pachín. Tras un magnífico vuelo, llega a un bosque tan frondoso que casi no se ve el suelo. Es la jungla misteriosa, quien dijo miedo, y Pinín baja como si tal cosa. Más se le cuela el avión, entre ramaje y palmeras, menuda vegetación. No hay quien arranque, oh dolor, aquellas vegetaciones, si hubiera allí algún doctor. Al fin decide bajar, quién sabe si habrá allí cerca, alguien que le pueda ayudar. Mas no hay nadie y pasa el día, y se echa encima la noche, ¡ay, qué miedo madre mía! ¿Qué dirán Pinón y Telva, cuando se enteren que el niño está perdido en la selva? Y un nombre viene a su mente, oh, si tuviera las señas, escribía a Benavente. De pronto siente un rugido, leopardos, tigres, leones, chacales, está perdido. No hay más que una solución, subir al palmar, idem, como late el corazón. Un tigre, 2 tigres, 3, nombrarlo solo espantoso, más verse con ellos es bastante más horroroso. A Pinín le da la tos, y los tigres le descubren, ¿qué va a pasar santo Dios? Cielos, ¿qué de vueltas dan? Quieren saltar, no hay más remedio, habrá que hacer el Tarzán. Y como aquello está feo, Pinín se agarra a una hoja y tras leve balanceo. Oh, qué tremendos instantes, de pronto siente un rumor, un rebaño de elefantes. Ah, qué rayo de esperanza, lleva a la boca su mano y el grito de Tarzán lanza. A fe que estuvo oportuno, los proboscideos se acercan y Pinín se monta en uno. Logran salvar el avión después de grandes trompazos, y prosigue la excursión. De pronto un grito horroroso, y ven un hombre caído ante un león espantoso. Otro trompazo, ya está, muerta la fiera y salvado, caramba un majarajá. Y así le dice a Pinín, que tío, me has salvado, y este dice, no soy tío, te has colado, soy sobrín. Dice el rajá agradecido, a pasar en mi palacio unos días, te convido. Es de oro, piedras preciosas, con jardines, lagos, puentes y 100 fuentes luminosas. Allí verás mi tesoro, 100 millones de diamantes y 1000 toneladas de oro. Pinín acepta gustoso, y parten en caravana hasta un río caudaloso. Lo vadean como nada, más de pronto la madreña es por el río arrastrada. Ah, qué terribles instantes, ya pierde de vista al indio y los buenos elefantes. Si pudiera enderezar la madreña, pero nada, es imposible volar. A todas estas advierte, que se aproxima veloz, hacia el corte de la muerte. 300 metros, ¡qué miedo! Si es 4 veces más alta que la Catedral de Oviedo. Ya fue lanzado al vacío, ¡ay pobre Pinín, si ahora no vuelas, estás perdido! Cuando solo 1 metro falta, el autogiro funciona, el corazón como salta. Y ya salvada su vida, dice Pinín, me libré por 1 metro, ya ve usted, salió un corte a la medida. Vuela el gran Pinín con ganas. Llega a un país soleado, por eso hay tantas persianas. En Arabia ve un gran lío, gente arábiga se pega, no es extraño lector mío. Y volando con arrojo pasa sobre el mar azul, ¿por qué le llaman rojo? Llega al africano suelo, aterrizando en el Cairo, que ya estuvo bien de vuelo. Oh, qué país tan bonito, y qué bien le sienta a Pinín el vestido de morito. Reanuda el viaje enseguida, y de pronto ve unos hórreos, ¿será ya Asturias querida? De repente, caracoles, tanto se inclina, que, zas, de cabeza a aquellas moles. Da sobre pétrea figura, y le parte la cabeza, la de Pinín es más dura. Y dice, o esfinge perdón, si como yo usares turbante, no llevas tal coscorrón. Que te duele el cabezón, bien cerca hay la medicina, ahí está el piramidón. Y después de estos consejos, camina un poco hacia el Nilo, y de pronto ve a lo lejos, que un tremendo cocodrilo, cree que el avión son arvejos.
Pinín ve con desazón que llegan más cocodrilos y se llevan el avión. Los sigue con gran sigilo y ve que guardan su presa a las orillas del Nilo. ¿Qué hacer ahora, señor? Se acerca y desde unas ramas, canta limosna de amor. Oyen los saurios cantar, y al ver lo triste del canto, ¡ay!, se ponen a llorar. ¡Qué lágrimas más copiosas, lágrimas de cocodrilo, por algo son tan famosas! Y al fin de tanto llorar, se ahogan, ¡ay!, en sollozos, y eso que saben nadar. Pinín alegre y contento sigue el viaje, al poco tiempo empieza a soplar el viento. Tanto que ha de aterrizar en un poblado de negros, y se tiene que guardar. Es el simún, como azota, silba entre nubes de arena, y caen las palmeras rotas. Silbidos, palmas, arena, un huracán o los toros, si parece una faena. Y aquel viento endemoniado deja a aquel humilde pueblo entre la arena enterrado. Y Pinín lleno de miedo, canta lleno de terror, era simún en el pueblo en único enterrador. Ya pasó el simún, y al fin, puede salir de la choza el asustado Pinín. Pero esta sí que es buena, está casi sepultada la madreña entre la arena. Los negros le ayudarán, trabajad negros, les dice, y sudan los de Sudán. Mientras tanto en un rincón, de aquel poblado salvaje, se celebra una reunión. Y el jefe dice, hombres rudos, ya sabéis que en otros sitios se comen a los hombres crudos. Hoy tengo un hambre atroz, ¿qué tal que a este blanco lo comamos con arroz? Puesta a votación la idea, se aprueba unánimemente, la cosa se pone fea. Van en busca de Pinín dos guerreros bien fornidos y se comienza el festín. Y el jefe dice, hombre pálido, ¿por qué no estarás más gordo, en vez de ser tan escuálido? Vas a morir, y lo siento, pero no sabes la fame que nos da el racionamiento. Por vez primera en la vida, vamos a tomar, oh dioses, un blanco en nuestra comida. Y Pinín lleno de horror, gime con voz apagada, un blanco dices señor, ¿no será mucho mejor tomar sidra achampanada? El pobre Pinín suspira pensando en la forma de salir de pira. Al fin se revuelve el guaje, saca una foto de Telva y le dice a aquel salvaje. Es la mujer de mi tío, 200 kilos de carne, os la ofrezco a cambio mío. Un buen bocado a fe mía, dice el jefe relamiéndose, pero ¿dónde está esa tía? Y planeando la evasión, lleva Pinín al salvaje hacia donde está el avión. Está a una legua de aquí, monta y pronto será tuya, puedes fiarte de mí. Y al poco de izar el vuelo, da una vuelta de campana y un negrazo contra el suelo. Y Pinín meditabundo, piensa para sí, total, un negro, ¿qué importa al mundo? Y sigue el viaje sin pena sobre la inmensa extensión de ondulante mar de arena. Pasa un día y pasan 2, y 7, aquello es horrible, y qué calor santo Dios. Al fin se ve un arbolado, será un oasis señor, y aterriza esperanzado. Mas cuando ve nuestro mozo que no hay agua en ningún lado, dice todo desolado, pues mi gozo en un pozo, y gay. El pozo se ha secado. El pobre guaje extenuado, se echa bajo las palmeras sediento y desesperado. Morir de sed, y que sol, como recuerda el Provín la fuente del caracol. De pronto una idea genial, saca un papelón y escribe con letra descomunal. Hoy 21 de septiembre, San Mateo. El sol cae en la emboscada, observa el cartel y dice, aquí ya no pinto nada. Y buscando un nubarrón, grita, oye tú, San Mateo, y al instante el chaparrón. Ante el gozo de Pinín, que bebe lleno de ansia gracias a su gran magín. Y ya fresco da un paseo, cuando de repente exclama, demonio, ¿qué es esto que veo? ¿Sabéis lo que vio el paisano, una sahariana y piensa, será de algún sahariano? Mas siguiendo la excursión, descubre tras un declive la silueta de un avión. Monta en él, está vacío, habrán muerto los pilotos, y qué grande es, Dios mío. Y montando con valor, toca aquí, tira de allá, y tarda un poco, es verdad, pero al fin suena el motor, y arranca, ¿qué pasará? Vaya un vuelo majestuoso, esto sí que es un avión, piensa para sí el mocoso. Y a velocidad que aterra, surca durante 2 días sobre la faz de la tierra. De pronto grita el chicuelo, viva ya estoy en España, pues veo un ruedo en el suelo. Demonio, esto sí que es grave, quiere parar el avión y resulta que no sabe. Pues señor no hay solución,
sigue volando, nada, hay que dejar el avión. Y con audacia que espanta, Pinín pasa a la madreña por la cuerda, Virgen Santa. Y ya en su nave famosa, después de cortar la cuerda, gira, como si tal cosa. Y en tanto el avión se estrella, se dirige emocionado donde vio la plaza aquella. Como buen aficionado quiere ver bien la corrida y se pone en el tejado. Nadie se da cuenta de él, están aterrados viendo un drama en el redondel. Allí un torazo terrible, lleva muertos 100 caballos y 3 toreros, horrible. De pronto un ruido resuena y un avión la plaza cruza, será Manolete, arruza, es Pinín, vaya faena. Pinín al ruedo ha saltado y con un valor suicida se dirige hacia el astado. El toro, viendo al chaval citándole con la boina, se arranca hacia él, brutal. Pero el guaje muy tranquilo, le da un pase al natural que pone a la gente en vilo. Y tras el otro imponente, y otro, sin moverse del sitio, logra dar 20. Pide una silla, y cogiendo la muleta con la boca cita al torazo tremendo. Cuando arranca se oye un grito dado por toda la plaza, pues aquello es inaudito. Pero qué cosa más fina resulta el ceñido lance, aquello es la pininina. Da 30, pide la espada, y subiéndose a la barrera se prepara para la estocada. Al público enloquecido parece poco la oreja y el toro entero ha pedido. Lo concede el presidente y Pinín se va hacia el toro, lo coge tranquilamente. Y lo mete en el avión, y da 100 vueltas al ruedo entre una inmensa ovación, vivas a Asturias, a Oviedo, al puntero y al roncón. Toda la prensa mundial glosa en grandes titulares la faena del chaval. Y al decirle un criticón, no sabes nada de toros, Pinín contesta guasón. De buena duda me sacas, nunca anduve entre toros, pero anduve entre las vacas. El caso es que es invitado a una gran fiesta en su honor, en el rancho del Tostado. La finca está algo lejana y para llegar a ella se forma una caravana. Y entre palmas, cocoteros, dátiles y platanales, caminan nuestros viajeros. Ya llegaron a aquel rancho, y allí se pone Pinín un lindo sombrero ancho. Y suena muy cadencioso un corrido mexicano en la gaita del mocoso. Oh, qué fiesta tan bonita, y como mira a Pinín una hermosa mulatita. Y baila con la muchacha entre el rasgar de guitarras la famosa cucaracha. Aquella chica es la hija de un fiel tenedor de libros de una fábrica de lija. Como vacila en su amor el corazón de Pinín, mas al fin dice, ¡qué horror! Cambiar a mi cucharín por la hija de un tenedor. Al volver de la excursión, si mata el solo 6 toros le prometen 1.000.000. Acepta el ofrecimiento y México entero acude al acontecimiento. Al hacer el paseillo la gente está entusiasmada ante el garbo del chiquillo. Y le hace al primer astado brava faena de capas siendo muy ovacionado. Llega la hora de matar, pero, ¿qué pasa a Pinín que empieza como a temblar? ¿Sabéis por qué titubea? Porque el toro le recuerda a las vacas de su aldea. No puedo matarlo, grita, si a lo mejor es el novio de la Pinta o la Morita. Y se arma enorme follón al ver que Pinín se niega a salir del callejón. Es detenido el chaval, y conducido a la cárcel entre el griterío infernal. Pasa, hay, un mes encerrado, hasta que al final una tarde le sacan de allí esposado. Le meten en un camión, y sin hablarle le llevan a una gran embarcación. No sé lo que harán del chico, solo sé que el Orinoco parte al poco de Tampico, pero ¿a dónde va? Tampoco. Llega el barco a un puerto hermoso, y allí le dicen a Pinín, ya quedas libre mocoso. Y el guaje cree que sueña cuando el capitán le entrega sana y salva la madreña. ¿Qué ocurrió? Pues que Pinón, un mes atrás, por la prensa, se enteró del faenón. Y sin perder un instante, reclamó al cónsul en México el retorno del tunante. Pero Pinín nada sabe, y por eso está escamado cuando abandona la nave. Mas oye hablar, qué alegría, si están hablando gallego, ya estoy en España mía. Y montando en el avión, arranca lleno de gozo, como tiembla el corazón. Qué América ni qué China, para hablar de tierras guapas aquí tenéis la tierrina. Y cruza alegre y contento, Vegadeo, Tapia, Navia, Luarca, pero, un momento. Si está entrando en la tierrina, en un 8 de septiembre, el día de la Santina. Qué mejor que sus hazañas acaben ante la Virgen Reina de nuestras montañas.
y en los riscos de la Useba aterriza con su avión, y subiendo hasta la cueva, reza el niño una oración que hasta los cielos se eleva. Después de rezar Pinín, abandona Covadonga, el viaje toca a su fin. Mas cambia de dirección, y en lugar de ir hacia Oviedo va camino de León. Pajares está nublado, y Pinín no se da cuenta que en tierra leonesa ha entrado. Y al ver trillar en las eras, piensa Pinín extrañado, ¿dónde estarán las paneras? Se baja, camina un trozo, y al preguntar a un labriego, este dice a nuestro mozo: por la vía es lo mejor, pase el túnel la perruca y está en su tierra, señor. Ni corto ni perezoso emprende Pinín el viaje y entra en el túnel famoso. Qué frialdad, qué negrura, es que se habrá hecho de noche, porque aquello mucho dura. De repente oye un silbido, un tren se acerca, no hay duda, si no arrea está perdido. Ya el ruido es atronador, un golpazo, se oye un grito, y después, nada, señor. Pues el tren prosigue el viaje, llevando sobre la máquina la madreña con el guaje. Y al llegar le dan en lena, un telegrama del tío: me estropeó la faena este aviso, dice el crío. Ya no hay sorpresa, qué pena. Se sube al avión Pinín y emprende viaje hacia Oviedo, la hazaña toca a su fin. Y como ya está enterada de su paso, toda Asturias le saluda alborozada. Y al fin vuela sobre Oviedo, y observa desde el avión que hay un gentío de miedo. Qué indescriptible emoción cuando pone el pie en el suelo y abraza a Telva y Pinón. Y qué gran recibimiento, qué bien ha organizado todo, nuestro gran ayuntamiento. Qué aplausos, qué alegría, la comitiva entre flores cruza la calle Uría. Y al ver, de paso, un cartel de toros, dice a su tío: ¿cómo no figuro en él? Calla, ye fácil, yo creo, cambiar a un fiu de Belmonte por un fiu de Langreo. Los dos sois de la región, yo soy de la Nueva España, contesta Pinín Guasón. Y siguen campo adelante, entre vítores, abrazos y júbilo desbordante. Cuando llegan al ferial, quieren montar en la ola, pero no tienen un real. No traes cuartos Pinín, ni un real, queridos tíos, bueno no te apures nin, a quien Dios no les da fíos. San Mateo da un sobrín.